Nak kanduang balahan jiwa jarek sama to ayah bundo putuh tak jua ke diuleh. Sepiak ke badan diri ayah, urang nan bukan cadak pandai ilmu umpang sekolah tangguang. Mengaji tak sampai katam rumi layah berito. Tak mungkin si bisu ke banyanyi, mustahil si lumpuh ke menari, baarang buto ke membimbing. Hanyung, dek rajin menyimakna dari alam ayah berguru di sinan dapet pengajian. Mari tu cari rasionya. Di balun sabalun kuku di kambang saleba alam, alam tak kambang jadi guru, bumi jalangi ado di dalam. Tuah cilaku nan taluki dicaliak jomato batin diambiak kauji paham sinan kesayah maknanya. Maka bakatolah orang bijak agaran buah tutuanya. Ado ampek suruh ampek tagahnya. Dan pertama, iduilah barumpunawa jandi contoh sipai tibaro. Dan kedua, tiru baringin tangah padang jauhkan nidui bak yambang. Dan ketiga, simakkan anau dalarimbo pantangkan jadi bio-bio. Dan keempat, jadilah ibarat paku usah saroman jebindalu. Iko paparan tapasiannya nak. Baalah garan rumpun awa disabui juo buluh bambu banso batuang ataupun talang. Kok nyampang tumbuh di lereng tanah suko tabiang memuji. Kok taklah urek na mengungkuang taban badoro sedionya. Bukit pun aman santoso lurah di bawah kelinduangan. Gagang manjelo dapet junjuang tumpuan alang tabang jauh. Pipi besarang di dahannya badai tampang dek rimbunnya. Masura buang carian orang, kok gadang banyak manfaat, lah tuo pagunoju tagi sia makin berkile. Baitulah sipai ke dipakai nak. Di mana pun bumi dipijak, di kampung atau di rantau, membawa rahmat terang banyak. Pandai-pandai bermasyarakat, tahu-tahu menenggang rasu, usah pemaha takui rugi, agak ayurang berkuliliang. Mengecek siang mencalik-caliat. Mengecek malam mahaga-agak bapikia ke mengatakan tapi jangan dikatakan nan tapi kia kok makan nan kalama dewa batu tua nan kalama ada orang sebab itu jenyo ayah luko dek pisau tampak darah 2-3 tawih penawa cegak nan tidak tampak bakeh tapi luko dek lidah sari ubeknya nak mandanyai kebun-ubun manggaga kerangkai hati. Di luar mungkin tak bakasan, di dalam menaruh kasam. Nan bak kain dimakan ngangi, lipek patahnya tak berubah, di kambang tak buat tioragi, dandam kesumat salamonyo. Selain nan daripada itu nak, setinggi-tinggi batang batuang, pucuaknya tunduk ke bawah, mencalik bumi tampai tumbuh, jaso nan tidak terlupakan. Sambil babisiak makeh rabuang, kok sampai kalian gadang isua, usah lupakan jasa tanah, tahu membaleh budidaya. Oh lamahnya pulau ke disabui, manciwi dipupui angin, manggerai ditunduribui, bak cando-cando ketumbang, usah patah retak pun tidur, tagak semakin taguaju. Satiok rueh basambilu. Bilang buku bematan pulau langkuk joduri jumiangnya. Namun tabungkuih dalam kalupa dari luar tak tampak rupa. Artinya nak, semantang awak sedang diateh, usah panden-pandai biadado. Uju takabua tu namanya. Palarang bana di ugamo yung tak cacek sepanjang adat. Orang hidui banyak petua, orang mati banyak tiramai. Lawi sati rantau babegu pasianyo barang jauh pulau. Ikhlas-ikhlas kalau menolong, suko-suko joko baragia, manyada sekali jangan. Sabaliaknya pulau, usah lupakan jasa orang, walau sahalih bijo bayam gadang paidah manfaatnya. Pamaaf sabajurilah, habiskan sumpah begumam, biar orang baniat buruk awak budi bayak juo.
Pakaikan bana tu nak kanduang, usah dilengah dicayakan. Itu satantang bula bambu. Baalah pulo juti barau, cuba disimak didangakan nak dapat paham maklimahnya rai rasio yang tersimpan. Iduit ti barau berumpun-rumpun, batangnya barueh-rueh, badaun panjang bakal lupa. Jika disilau dari jauh, seroman bana bentuk tabu. Tapi di mamah indak baraya, dikunyah hamba rasanya, pencuah gadang mukironya. Nyampang inyo tumbuh di lereng atau di tanah ketinggian sinan tak buka rasionya. Barambui angin kemudian tibarau maduk kemudian. Kok berkisah arah kailia inyo bapaliang kian pulau. Joko ditumpu dari ate lah satu manggu-anggu. Urang diam inyo merumua kian iyo kemari iyo lawan jokawan sama iyo. Tak ada dan tidak iyo. Tibo kuniang lah masuk kuniang. Urang biru, inyo pun biru, datang dan hijau jadi juo, kampanye sirah satu pulau, indak bapandirian. Kasudahannya, jadi antimun bungkuak nak, masuk karanjang tak baik tongkok pai, indak menukuak pulang, indak mengurangi haragu bara diri awak. Mbak kece urang di TV kue, itulah lambang kepalsuan, penuh kepura-puraan. Tanpa motivasi, munafik, tidak berprinsip. Awak ku mesti jujur lah. Ku indak katukan indak, ku iyo nyatokan iyo. Ijan takah-takah si puli cokok di tanah nyoba dari takicuah urang sebalik. Laga mbak cando urang kayu mengecek pantang di bawah. Baagen yang seratu mantiak perak sapuah di jarinya, baju salang balagakan sarawa bagantiak juo. Tiok kalapau tiak utang, kian bon kamari pinjam dari beko kabari suak sakali haram babayaran. Anak caca tabang di benteng, tibo di benteng makan padi, awak rancak kupiah teliang diresek saku tak berisi. Jauhkan bana tu nak kanduang. Onge kecek orang kampung, bahan gunjangan di palanta. Ada pulon seorang cadiak. Manggaleh inyo nan santiang impor ekspor buah tutuanyo bursa efek mania menyabui pesok kawan ni santuangnya. Juagamo baitu pulo. Juagamo mahajan sia nahung saraf mantiak maani tafsir Khazin Imam Ghazali sumbayang baganti hari. Politik kedikatokan. Orde baru jo reformasi soal moneter pembangunan ulu nuklir tenaga atom Israel sanjuang-sanjuang. Nawa baga juara balai sihia juga yuang lilimu hitam kumpu karate silet tuo sadonyo putui de baliau digarega layu sunginya. Ko ota soal berburu pulo anjiangnya paliang batuah lupa gerai ke lupa batuang dado lapang jangkia tergantung pinang-pinang bapaneh pulo 9 buki kejarannya kakandia kaki tigol yang kane sayang kabangkai sekali haram. Baik pulo nak ado nan mengaku pakar adat pantun papatah mayabana luak tigo lareh nan duo kato ampe undang do baleh pecahan undang 20 di male inyola tampak kameh manitah persembahan ayam kinantan di galanggang. Tapi parangai bacilapui tibo kusui manjenjo datang karuah mengundak-undak berundiang nak manang surang maintai kato bejupang mangecek dak basitinah. Nan sandak sabuliah nyona ku iyo awak orang tahu konon mengaku cadak pandai bananyo manhan bandiang kok luruh makanan pilihan. Tapi nyampang awak orang tak tahu usah berpura-pura tahu apalagi mengaku tahu aku parah kok. Konghucu mengatakan orang yang paling bodoh ialah orang yang tak tahu bahwa dia tidak tahu. Orang nan tahu bahasa inyo tu nak tahu, aku bisa dia tahu kok.
bisa diajar. Tapi nan susah nak, nyo ndak tahu kalau nyo tu ndak tahu. Aiko penyakit abi hube tinggal menanti ajalulah. Jadi tak bisa diturunkan, bodoh tak dapat diajari. Itulah sifat cilaku, buangkan bana jauh-jauh. Kini baraliah Pulau Kaji aduk kadiri kayu gadang baringin urang nemukan. Baurek cukam ke tanah jauh tahun jam kapitalo panuhlah bumi de umpurnya rimbun rampak saleba alam. Dek gampo indak tabokekkan dek badai alunnya kesakah kononlah goyang angin lalu. Taguh pendirian, istiqamah dan tegar berprinsip. Kalau yakin tumbuh dipaham, sikap nan tidak urang ungkai, sajangka duduk ada kisah, setampuk tagak tak papaliang. Walau baalah bujuk rayu, haram kunyang karena kuni, pantang lama ada ulah santan. Rugi jo pitih tak baitong, jariah jo payah tak batumang, resiko tumah namanya. Tapi jangan diago martabatnya. Lompek salompek ambuat tibo, indak baserak ketuduo, tak duit mati pun jadi. Kayu baringin pucuaknya cewang kalangi tinggi melepai awan biru pidoman musafir lalu. Daun rimbun bakeh bata dua tampek balinduang kehujanan paneh keganti payung panji. Ureknya bakeh baselo batang nan gampah kesandaran dahan narampak pagantuangan. Artinya nak panutan. Jadi baki batanyo kayo ketampek sedalang tenggang bagak tumpuan rang mangadu. Setitiak katonyo dilawikan. Garak jogari jadi contoh sifat kesuri ketuladan sumara dalam nagari. Peduli dengan lingkungan, baik itu ungkapan masuk ini. Walau inyo tinggi menjulang, tapi tagaknya melinduangi bukan maimpok nan di bawah. Bia gadangnya tabi rumbun, gadang menenggang kenan kete, indak melendo menggalasab. Itulah pemimpin sejatinya nak, bukan pimpinan dek jabatan. Semantang berpisau tajam, indak sembarang dirawi kandah. Joko menembak balaman diawah mangko ditabang sesuai ukuah jangko. Tapi kalau lanyau ateh daram ke bawah, karusuak siku memain kamuko mendongkak-dongkak, atau nerunciang juanan barawi, membali gantang balanjuang menjua cupak bakaruak, bukalah sifat dek baringin nak. Ingatlah, apabila kayu larabah, baalah bana kagadangnya batang lapuak daun karoge, jan diaruk bapucuk lai antah tindawan kabungonya. Tuah nan lamo hilang laleh jo koncek-koncek labat tonggo badan di kabuang-kabuang urang tangguanglah doso salamonyo. Pahamkan bana tu nak kanduang ube makan antikan pantang nak jauh bala jo penyakit. Lausai kaji jo baringin giliran Kiambang tu parenai dangala pulau paparannya. Tasabui tantang Kiambang itu samalang malangun tuang. Iduknya menyisi-nyisiah kok tagak menapi-napi. Ketangah takui de galombang kadari menantang mati. Lai baure indak cukam tajuntai kapalang turun. Walau tumbuhnya di hati-hati, tapi tarandam-randam tak basah tarapuang-rapuang tak anyui.
Bidua lalu awak basibak de angin badai betundo kok kunun dia mampekkan. Kiambang, simbol manusia rapuh. Lamah darah bamentaloyo, gamang tak punya jati diri, kian sayu kemari senjang. Sedangkan hidup angko persaingan medan ganas musuh sebalik. Nahiri parang jobarani, tapi bak pantun-pantun orang, putuh taraju alang-alang cabiak karateh tentang bingkai, hidup nanusah mangapalang, tak kayu barani pakai. Ragu-ragu dalam bersikap, bimbang mengambil keputusan, alamat karam ditapi lah kalah sebelum parang. Orang penggamang mati jatuh, orang pendingin mati anyui, takui je bayang-bayang surang. Dia sabab korna itu nak, yakin-yakin je pendirian, taguah-taguah je tampe tagak. Jan bak payung tagajai pasak cuayam dianjak malam. Saseyui angin madatang salayang rinai menimpo awak lah kucuik matiaka. Nayakkan panji-panji yang yuang, bangkitkan Nur Muhammad kipeh lah baru tungku batik. Sakali kinantan kagalanggang kalah jomanang lah diadang, patah sayuk betungkek paruah pantangkan balik ke kandang. Jukuk sepancuang tak memutuh, kalau salangkah alun sampai kini gagal bisa ulangi. Dibalik bak memanggang ratu masaknya luar dalam, diulang-ulang bak menyapuah sinan ke nampak kumiliknya. Sebab kata orang bijak, kegagalan adalah sukses yang tertunda. Camkan itu nak. Kini pelajaran nan ketiga yang falsafah anau berimbu, simakkan pulau rasionya. Tumbuh tarago orang tanam barabui sigai nak memanjik sabalik kampuang mencarinya. Sajak urek lapeh kapucuk dari luar taruh ke dalam indak suatu nan terbuang. Batangnya mengandung sagu, makanan orang sanagari jokudo-kudo melamakan. Ruyuang diambil ke pincuran, kok dikabuang di bala-bala, elok kakasau je kalantai, kapaga narancak panah. Daunan tuo jadi atok, nan mudo ke daun rokok, lidih disusun jadi sapu. Ijuaknya untuk ketali, saga pun banyak ke gunungnya, buah lama mironya manih, dimasak menjadi gulo di param tua namanya, kok rasan itulah cukup. Sampai kami yang palapahnya, tak pakai karabu api, sabalum datang catui ronson ada buat pemancing catui dakeh. Sungguh pun awak orang betuah, banso anau indak takabua sipai sombong jawa sekali. Tagaknya menjauh-jauh, indak memilih tanah tumbuh. Di bukit, di lurah dalam, di lereng atau nandata, dia di gurun tanah lakuang, inyo besanang ati juo. Daunnya tarimbun name, indak menggaduh suok kida, kok gugua silaru tuo jatuh belunggak di rumpunyo indak tasai seorang kaladang. Santano manusia mencontoh anau, batang sampia namunyo juo, maku pastilah. Nagari aman kampuang santoso kemah ripah loh jenami bareh murah tanam menjadi. Itulah masyarakat adil makmur di bawah naungan ridha Allah. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Sebab itu kata ayahna, tiap orang berpancarian mempunyai aduk masing-masing. Tak ada istilah pengangguran, tak timbun jurang kemiskinan, hilanglah bingi kenan kayu, kecemburuan sosial kecek pemimpin. Sadonya berpotensi, sadonya aktif, sadonya kreatif, sadonya produktif, mandiri hidupnya. Nan buto mengambil asuang, nan pakak malah pebadia, nan lumpuh manggaru ayam, nan bingung suruh-suruhan. Inilah sumber daya manusia, modal utama pembangunan. Niro ndak bisa sombong kelidih dah. Kok indaklah karajo sapu batumpuak saruk di laman dima kata pe adipura. Walau hanya miang palapah usah dileceh diremehkan, daerah buat kai dui api, de api masak nan matah.
Mako nyampang ko hidup tak berguna, Ilyas santai mudia bermain lah gadang bagendong juo hidup bergantuang keranggai. Malulah awak bakehanau kuranglah pulau dari sampia. Inuk manuangkan tu nak kanduang, bau berpikir dalam-dalam. Kaba baraliah hanyolai sungguh baraliah sinan juo to kaji tentang bio-bio. Nan dikatakan bio-bio nak bagagang panjang memanje biaso tumbuh di baluka sauji jo kacang paga. Buahnya berduyun-duyun, rononyo bak kunyang ame halwih cobulu anak kucing. Itulah miang sabananya. Mako selain bernama bio-bio, kacang miang namanya juo jaranglah orang nan tak tahu. Deinyo bagagang panjang, bio-bio menjala tanah, supaya tagak ba urang pulau tapaso malilik batang bagantuang kerantiang kayu. Danya kacang pakaro kacang miang paling menggata. Gata dek miang bio-bio taseso sa batang tubuh. Ba bana sakit padiahnya, sulilah ayah mengatakan tanyo ke urang namarasai. Sumpah sarapah caci makian upek caraco cari bungkang disisiah salamu hidup. Jangankan kamadakei mandanga namunya sajo uranglah jajo menggarutu kok kunun menggatia kepamenan. Mainda urang beke lalu joapi memunahkannya tunggua dikikih dilantiangkan baitu doso kecomyang. Mako nyampang kok kita manusia memakai sifat bio-bio sakampuang kanai miang manggata bilang nagai. Jauhkan sifat nambak kian naknyo salaman hidup awak. Cuba wangino ang bayangkan. Ulah de aswang jepi tanah gunjiang kian kincah kemari. Bisa merarak kasih sayang urang balakir sibaknya. Tiba di dagang baniago, labiah ditimpo kebakaran. Santano api na memakan tinggal juo puntuang baronyo. Taga adek bini dan ki urang toke menjadi anak buah. Nyampang kok kantua ditimponyo. Direktur masuk penjara, manajer ditukar tagak, komisaris taborendong, kini PT batu katangan. Untuk itu ayah ingatkan, hati-hati dalam bagawa. Banyak bertamu bio-bio nak ulek bulu istilah lain. Ba karena bio-bio nak mului manih baso ketujuh awak talen perlente pulo sia mendake kanimiang. Ado kalonyo potongan dukun, paham rasio hati orang, ahli membaca rata tangan ramuan manto ke manto. Kadang-kadang tak kau lama, hadisnya beruntun-runtun mengucap taruh sabanta babuya orang disuruhnya. Ado pulau bantuak sarjana, mai aja pasal undang-undang soal liberal demokrasi copakar demokratipi. Pendeknya nak bajalin tutu aja otak berisi aswang pitanah nan indah diadokannya. Pura-pura ibu kasihan gayanya ingin nak menolong. Berisua orang lata gagau marawang sepanjang jalan beliau mengakak di sebalia. Madoi orang macam itu nak. Nak aman nak janta seso ado sifat yang dipakai yaitu menjauh. Mencuba merambah bio-bio ke inyo dioyak dari bawah atau diruntun dari atas alamek miangnya batebaran badan nang juo nang kagata. Kalau masuk ke palang tangguang, sakadar mandebat menumpalah, eloklah menyisiah saja uang. Sebab dialih lubang jarunya sulit mencari jalan banang. Indak batali ke diri atau bertampuak ke dijinjang, selain dandam parang batin, batenju kesudahannya. Basuo pantun orang, jam gadang di bukit tinggi talatak di pasar teh tukang palindih dahulunya. Haluh karaja orang kini mengarang bungo yo karate dek kumbang basasok yo. Nak duo pantun sailing babuah rambai digugua bungo disasok barau-barau ulah parangai kayu bungkua cahaya malaleh kudak kabau. Pahamkan bana tu nak kanduang. Jago diri yang kini miang apalagi menjadi miang samu cilaku keduanya.
Ikon ke dicontoh tauladanina, yaitu kehidupan paku atau pakis. Sajak dulu di ranah Minang takato bana gulai paku sampai kini musawa juo. Malah indak sajo di kampung awak, lapeh ke Jawa, ke Makassar, ke Ambon, ke Kalimantan, Malaysia, di Darussalam, populer ketupek gulai paku lontong Padang namanya sinan. Paliang sero dicampur jariang ataupun jaurai patai serak-serakkan udang alwi. Asamnya asam belimbiang, bungo sambuang, kawan nyobana narmatik ijan makan. Kau nak tahu di lamak paku, cuba diulang mangei lah masia mengkunya sero. Tapi adu seketek maibu. Menurut pituah Angku Doto ataupun pakar kesehatan, gulai paku indak bergizi senasib pulau jacubada. Manganyang indak bervitamin. Biarlah kebanyakan pak. Nanyato gulai paku, gulai cubada itulah milik awak, aset budaya Minangkabau. Samanja alun barabalun masolawi secampak jalo sangkik becawan panarahan Marapi sagadang taluai tiak paku cubada ala suo. Nah, kita tinggalkan gizi menggizi, disilau sifat-sifatnya tu ambil ke jadi guru. Dari rasio idik paku ada bana yang kadi contoh diambil suri jetuladan, yaitu perjuangan menantang hidup, struggle for life kata si bule, yaitu gigih, percaya diri dan jujur. Itu nampak tu kita simak. Coba orang lihat ang pandangi. Indak sajo di tanah lambu, di tanah napa inyo hidup diselek batu jadi juo. Malahan di dahan kayu tumbuh paku, di batang karambia bisa subur sampai ke pucuk-pucuk atok. Sungguh menjadi penggembara, hidupnya indak menyesu, makannya mencari sorang, indak menggaduh orang lain, bak bindalu inggok derimau. Mandiri. Tuh, itu nan patut yang tiruna, contoh tuladan kepedoman. Setantang gigih jo gagah, caliaklah perjuangannya. Walau dihalang dirintangi baluka mahambek paneh angin pun indak dapat lalu ulah diangkuah kayu gadang, inyo mampu bertahan hidup di bawah bayangan kesombongan. Baru kapatangkan dan sabi pagi cako dilanyo kabau atau ditimpo kayu mati sehingga punah tinggal tungguannya. Besok pagi bataruak pulau sapakan balik merimbo. Paneh bertahun tak membaah. Di parun bapantang punah antah ko urek nanta bucui. Tapi sepanjang rumpun tak binaso paku katatap hidup juo. Sedangkan paku banso tumbuhan nak indak baraka tak baraso, indak pulau punya gairah. Lai gigih mencari hidup, manga kalian kok menganggur. Banyaklah contoh ayat liat. Tas sampang di perantauan tak tumbuh au gale ondoh poroh pulang ke kampung. Pangacuy. Ko pedagang rasa tak mungkin pokok tandih berkada indah. Carilah matolo kak lain manga kok lari dari porok. Tak kantang lompek ke tukang. Indak lanteh cuba berkuli. Kandas juo bae mau je. Jadi cingkari at lanteh ju. Tukang cebok di lapo nasi. Pendeknya usaho. Nyampang pulau karena PHK. Maranti jadi pegawai ijalah suntuak matiaka. Ujuangnya si teres putih asu akianya memanuang galak surang atau merusuak jalan meminteh dicara boto baygon babuyah mencuang dalam biliat. Bodoh. Dan kau sah kalau basipe dua jari mahagin menjual ganja bajudi togel jampuk menempe jutan tegirang. Itu satu. Nyampang kok balik pulang kampung. Basawah membuka ladang beparak tinaman mudo karamba terana ayam syukur bana turun ke tani. Aiko indah. Sawah tinggal ladang merimbo hutan kosong lahan talantar inyo nan sungguh di palanta tang hari di lapaujo. Domino balapi-lapi ya. Gurau je kincah nan utamo rokok je pusa minta kagai sehingga diluluak tajak balabiah dilapiak pinggang tak cukui. Pamaleh.
Kangkir je tumor dalam hidup na. Panyagan pembarek tandan pamaleh lambek berkisah dan suku tangan di bawah. Pantang cilaku kami dulu. Bagayui ke orang tua berbaliak makan ke pusako apalagi merengek-rengek. Pacar dan lagadang pulau bak kawinkan bak aku dan ayah atau manjua je manggadai itu haram di anak Minang. Taradok pulau ke pelajar. Lamah mental pengaluh panjang kanai deo putui sekolah patui baraja pakai paku. Mantang-mantang anak kuliah lensi bana turun ke pasar namun menjadi kutu rumah penganggur intelek kecil orang. Sebab rumus dan dipakainya guna sekolah jadi pegawai. Maka dari itu nak deangkinilah SMA iswak kok jadi mahasiswa. Nyampang tak sampai di wisuda. Usah pasang jari samato jadi pegawai yang ketujuh. Karena pitih tiok manggari sogok menyogok lah biasa ayah dan tidak adu dayo. Jangan tagoda bana aja pegawai. Kau indak di kantu anak kamakan badasi juandaknya. Mesti sanggup hidup mandiri. Buka usaha tagak surang berdikari berwasasta. Harus itu. Ingat kata Bung Karno, kesempatan itu bukan ditunggu, tapi diciptakan. Kalau hanya idik menunggu, sama awak jalawalawah sifat pasif umah namanya. Sebagai pemuda Minang, harus progresif dan dinamis, baik itu karakter anak muda, watak pusako nenekmu yang kini kalian mewarisi. Itu tadi nangka ditiru contoh tuladan dari paku. Dan kini simakkan pulau yang laku parangai dek bindalu sipai cilaku buruk laku. Baabana sosok bindalu tu. Tak kalau bamulai inggo menempe di kulit daun, duduk di ujung-ujung rantiang jaso di buruang membawanya. Eloklah baso batang limau, rang bataduah di bawah nanya, dijamu diagih makan. Malam di bari lapia. Dek lamo lambek menumpang mulai berpucuk salai daun. Kian hari bertambah rimbun urek menjelo-jelo juo kini melilik mengulampai. Dek lama idik menumpang nyo barantiang badahan rampak badaun bebungo kambang batang gampa urek mencakam kalah lapangka dek siale. Kini limau tinggal jenamo ujuknya nyatu labindalu sumpah mengumam nyetangguangkan. Jauhkan sipai nambah itu nak gadanglah dosa mudaratnya. Nan sehendaknya awak buliah orang tak rugi. Jangan kalama di awak surang jadi buruak tu mana monyo licik kata orang subarang. Dia hati berkandak jantung nan ba ulando minta tanah buruak laku jahit perangai aka ciluah busuak pangana penjajah penyasut darah. Baringek para pujangga, jangan ciptakan kebahagiaan di atas derita orang lain. Bapak Taminang mengatakan pula, lama dia awak katuju dia orang. Raso di bawah naik, pareso di bawah turun, manyawa usah mengaruhi. Santano budi lata singi na alam sampi langkah tertumbuak rumi betenggang bakalaka badan di sisi orang banyak. Dangala pantun rang saiswa. Dek ribui rabah lapadi dicupak datuk tumangguang. Kalau hidup indak berbudi duduk tagak kumari cangguang. Nak dua pantun sairiang. Babelok babilin-bilin dicapu padi ketabi. Dek elok orang tak ingin, dek baso orang nan gari. Kutumbuah bain dua samang na. Tenggang amanah kebinaso pitaruah di paliaro martabat dijunjung tinggi. Tunjukkan jasu budibaya. Semantang orang lebih cayo. Awak kuli disangkoto ke baa kalatia ujung jari ange atadah dari cangkia. Nyampang anak hidup di rantau. Agak-agak di kampung orang
bumi dipijak usah lambang lawi ditampuah jan baria. Bayi adaiknya carusinan, isi cupaknya nanta tagak, tiru ragian nanta kambang. Kok bakato di bawah-bawah, manyawa di lilia, usah pengieh penggisi kecik maiku tiak jantan. Lanyato si pontong tak bajari cincin nameh baparagokan, orang lah mati kalaparan di mah basapu kailaman pantangkan bana tu nak kanduang. Membunyikan TV jo radio usah sahabi-habi puta tenggang sabalah menjualah. Antah anaknya baru lalu, taga dua orang sedang dama mati na sama ibu. Semantang awak nanya onda agai orang jalan kaki, kanai potong indak membawa anak nan bedo kabui di bulakap. Jo Arif anak menyawa, paham di batin menampuangkan, sinanlah talagu ilmu, ayah janiah sayaknya landai, tampe baranang akabudi. Dek sabab karena itu, sungguh-sungguh anak berguru, arih meliek nan tersire, memandang jomato batin, baco isyarat dari alam. Itu anjuran dalam syara'na. Tuhan bana memerintahkan, ikra, baco, kata Allah. Di samping membaco nan tatuli banamo ayat Qur'aniyah, baco pulo alam nangko banamo ayat kauniyah. Allah menuntut bakai kita berguru ke alam nan takambang. Afala ta'qilun, afala tubsirun, afala ta'lamun, afala tatafakkarun. Apakah kamu tidak pikirkan ya ulil albab? Itu tanya Allah. Ketahuilah nak, walau bindalu dan bakaji, buluh bambu jo batang anau atau kiambang sarato paku tibarau jo bio bindalu di simak pulo, sadonyo suri jutuladan. Nak kanduang badan di ayah lah panjang curai paparan bajelo kisah tapasia mengaji rasya alam, tapi baawa kato bamulai ayah bukalah cadik pandai nak buto di dalam pengetahuan rabun ditantang pengalaman. Mako ibarat si buto meresik gajah nan takaca baru ikuanyo alun tua sabatang panjang. Baiklah tadi lah kami tatiangkan pitaruh ayah sesi pertama. InsyaAllah akan menyusul paket berikutnya khusus untuk anak pedusi, si upiak dan jolong gadang. Anak kemenakan kami tercinta di ranah maupun di rantau. Ada pepatah Minang mengatakan, malu bertanya sasek di jalan, sagan bagalah hanyut serantau. Untuk itu, sehubungan dengan isi paparan kami cako, seandainya ma'ana kato alun jaleh kurang paham ujui ungkasui, silahkan tanya orang yang tahu. Tanya ke mama, ke ayah, ke mande atau ke beliau nan tua-tua. Minta diterjemahkan ke dalam kalimat simpel bahasa Minang sehari-hari atau ke dalam bahasa Indonesia populer agar mendapat pemahaman yang benar dan baik. Itu saja harapan kami dari Balerong. Terima kasih atas perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.